kâo hmâo kiăng pơđung đĭ hăng tơlơi ră ruai kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang mĕt wa khua mơduôn amĭ ama ĕt prŏng. Kiăng pơđung đĭ hăng tơlơi ră ruai kiăng ta thâo pơmĭn kơ bruă. Laih dơ̆ng thâo klă kiăng hmâo phung găp. Laih tơlơi hiăp ta hiư̆m pă lĕ, ta kiăng kuar găp. Tơlơi hiăp ta hiư̆m pă lĕ, kiăng arăng hmư̆ hiăp ta. Yua anŭn yơh abih bang yua mơ̆ng kơ bruă ngă, yua mơ̆ng tơlơi pơmĭn ta ayŏng adơi, amĭ ama, ayŏng adơi plơi pla. Khăp iêng ah. Hơnai lu mơnuih kâo hmư̆ wơ̆t kơmơi dŏ pơ Thái đê, wơ̆t ayŏng adơi ta plơi pla ta dŏ pơ Mi dih, wơ̆t mĕt wa khua mơduôn ta dŏ anih lŏn čar tơpơngư Việt Nam dih hmâo tơlơi tơnap tap, pơkah phung. Yua anŭn tơlơi pơkah phung anai lĕ ta anăm mưč kơ arăng ôh mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ah. Yua dah abih bang bruă yua mơ̆ng phŭn akha ñu sôl sel đôč. Yua hơget lĕ, kâo lĕ yua mơ̆ng phŭn akha, yua dah tơlơi pơhiăp ka ƀu hmâo djơ̆ ôh. Mơnuih ta anŭn ta pơhiăp ta đaŏ Ơi Adai ta thâo mĕt wa, pơhmutu, arăng lăng phŭn arăng kăn hla. Arăng ƀuh boh arăng thâo ih phŭn. Mơnuih ta arăng mă mơ̆ng tơlơi hiăp mơ̆ arăng tui ta, ayŏng adơi mĕt wa, amĭ ama, plơi pla. Mă mơ̆ng tơlơi hiăp sel đôč. Anŭn anai pơhiăp Yuan ñu hmâo lĕ mơ̆n mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang khăp iêng. Hiư̆m pă ñu lĕ. Ếch chết vì miệng. Ih ƀuh mơ̆. Ếch čik djai yua kơ ƀah. Ñu anŭn dah. Anŭn ta pơmĭn si ngă, hiư̆m pă lĕ. Ếch čik djai yua kơ ƀah. Ta dŏ pơmĭn anŭn, ếch čik djai yua kơ ƀah. Djai, arăng thâo ƀuh ñu anai yơh. Ñu đơ thiệt đơ đơ anai đôč ñu. Ñu dŏ mơ̆ng rŏ, mơ̆ng brŏk, mơ̆ng hlak yâo ih kăn ƀuh lĕ ñu dŏ. Sa ñu mơñi anai ih ƀuh yơh. Yua anŭn. Samơ̆ tơlơi mơñi anai lĕ arăng ƀuh ñu hiư̆m pă. Ñu thâo krăn mơ̆ kơ ñu kơ̆t ñu ngă. Ñu lĕ ñu djơ̆ yơh, ñu lĕ. Tơlơi djơ̆ abih bang yua mơ̆ng tơlơi hiăp. Mơñi, hiư̆m pă mơñi, djơ̆ mơñi năng mơñi mơ̆. Tơpul tŏ čing ta tŏng. Tŏng čă tŏ ih thâo ih taih đôč ñu mơñi, tah mơñi ƀu djơ̆. Črăn lan ñu Yuan yua djơ̆ nhịp điệu ñu anŭn. Arăng ƀu thâo hmư̆ ôh. Arăng hil tăp năng arăng ngêñ. Tăp năng hơđeh ñu hia hĭ mơ̆. Tơlơi čing anŭn. Anŭn kâo hmâo tŭ tui anŭn. Anŭn tơlơi anai wơ̆t kâo wơ̆t ih mĕt wa ah tui tăm brơi tăm dih hmâo. Ƀing mơ̆ng Mi dih wơ̆t. Hiăp rê. Ƀing hyu čih anăn găp ñu hiư̆m pă lĕ. Ƀing arăng čih anăn ƀing ih, ƀing krŭ. Anŭn. Ƀu djơ̆ rĭm kơ mơi Thái anŭn pơ Mi mơ̆ ăt hmâo mơ̆ hyu čih anăn ƀing krŭ lĕ. Ih ƀuh mơ̆. Laih dơ̆ng pơ Thái anŭn hmâo mơ̆, pơ Việt Nam anŭn hmâo mơ̆, anŭn kâo dŏ pơmĭn mĕt wa kâo ƀuh kơ tơlơi anai kâo čơtlao yơh jing. Ih lăng lăng tui kơ mơi dŏ anai mĕt wa. Tơm tuh kơ mơnuih. Ƀiă truh 1000 kơ mơnuih lĕ ayŏng mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Anai mơi rai mơ̆ng lŏn čar Việt Nam dih, anai ñu lŏn čar tơjuă dih anŭn, mơi truh čar arăng anai ñu. Ƀu hmâo pô hlơi ôh đuaĭ kiăng kơ yua kơ mơak anai yơh. Tơ lŏn ala dih mơak mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Sang ih ƀu dleh tla prăk anai. Ia mơnơi ih ƀu dleh tla prăk anai. Ia mơñum ih ƀu hơ̆ luč prăk lơ̆m mơ̆. Pă ih nao pă ih dŏ Yuan pia tơ yơh. Hơget lĕ đuaĭ čar. Yua anŭn. Anŭn mơi yap anai lĕ jing abih bang bruă jing ƀing krŭ sel đôč mĕt wa. Anai lĕ ih čih anăn kơ mơi wĕ, arăng yap ta krŭ. Dah ih hmâo čih anăn kơ mơi anŭn arăng hmâo yap ƀing ih krŭ ôh. Ih ƀuh mơ̆ tơlơi hiăp anai. Tơlơi hiăp anai hiư̆m pă lĕ. Hiăp kah phung hă, hiăp hăng tơlơi mơgôp. Anŭn kâo čơtlaih čun, mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp iêng. Pap ñe. Anŭn kơ tơlơi ră ruai kơ tơlơi anai. Anŭn anai mơnuih ta arăng lăng phŭn arăng kăn hla, lăng boh thâo phŭn yơh. Ñu ngă anai yơh mơ̆ ngă kiăng ngă bruă đĭ čar, ƀu djơ̆ ôh ñu ngă bruă ñu quyền lợi kơ ñu pô, ñu pơmĭn ñu ngă khua yơh, ñu pơmĭn ñu lĕ. Tơlơi krŭ ñu lĕ ñu. Hơpă hră sang krư̆ kăn hmâo lơi, hơpă hră rơmơi kăn hmâo lơi. Ih ƀuh yơh. Mơsĕ anŭn tơlơi anai kơ mơi kiăng wă wê mơi hmâo lu kơ tơlơi rơngot. Tơdah anŭn tơlơi pơhiăp ta khŏm pơhrăm. Tơlơi đaŏ ih khŏm thâo krăn. Anŭn kâo ruai lu lu wơ̆t mĕt wa. Ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi đaŏ ih khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ. Kơđi čar ih khŏm thâo krăn kơđi čar lah. Anăm mĭn ôh lĕ kâo đaŏ kâo tlaih yơh. Kâo ngă kơđi čar kâo pô anăm ih thâo anai, ka ôh mĕt wa. Ană mơnuih plơi pla. Wơ̆t tŭ pơ Mi, wơ̆t tŭ pơ Thái, wơ̆t tŭ pơ Campuchia, Việt Nam. Sa čô mơnuih djă bruă krŭ kiăng djru kơ ană ƀôn sang ñu ƀu hiăp anŭn ôh mĕt wa. Ñu ƀu hiăp anŭn ôh. Yua kơ lĕ tơlơi anai nao mơ̆ng mă mơ̆ng thŭn 2001 yơh čih anăn hmâo pơdơi ha blan dua wơ̆t čih. Dua wơ̆t čih. Pui ta pơmĭn tŭ čih anăn pơpă ñu pia kơ̆t ñu ngă. Anŭn yơh. Ƀiă pô anai čih anăn lah, čih anăn krŭ mơ̆, pô anai čih anăn krŭ mơ̆, pô anai čih anăn krŭ. Yuan anai kâo tŭ pơmĭn, Yuan pia anăn suy ngẫm hăng tơlơi pơhiăp anai. Mă mơ̆ng tơl, mă mơ̆ng tơlơi pơhiăp ta yơh ta pơkah phung ayŏng adơi amĭ ama plơi pla. Mă mơ̆ng tơlơi dŏ dŏng ƀơ̆ng huă ta tơlơi pơmĭn ta kiăng pơđĭ ta pô yơh. Tăp năng ta ƀu thâo arăng ta, ta kiăng arăng lăng ta thâo mơ̆. Tăp năng ta thâo ƀuh ôh, arăng kiăng ta kiăng arăng laĭ kơ ta thâo ƀuh mơ̆n. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai. Tŭ yua ta pô mơ̆n añ yơh. Thâo djru kơ ană ƀôn sang mơ̆. Lu arăng đuaĭ ta, ta mơ̆ng ta mĕt wa. Anŭn anai Yuan lĕ pơhmutu tơlơi kâo lĕ kơ lĕ dơ̆ng lĕ, djai iâu ếch chết vì miệng. Ƀu hmâo phara ôh. Čik djai kơmpah, mơnuih djai kơmpah mơ̆n. Hmâo gŏp ƀơi ƀah mơ̆ hŏ. Pơkah phung ƀơi gŏp ƀơi ƀah mơ̆. Hơdip ƀơi ƀah mơ̆n. Yua kơ kâo lĕ kơ hơdip ta ƀơi ƀah lĕ. Hơdip anai ih mơñum ia ƀơ̆ng huă. Ñu hơdip ƀơi anai yơh. Pơ pơkah phung ƀơi ƀah anai mơ̆. Yua mưč yua djai kơ arăng. Arăng đuaĭ taih mơ̆ ih. Ih pơđĭ ih pô, ƀah ih mơ̆ pơhiăp. Arăng đuaĭ mơ̆ mơ̆ ih, ƀơi yơh. Laih tlŏng tơlơi hiăp ih luă gŭ, ôn tu, thâo khăp mơnuih rơgah, thâo plơñ, thâo hlŏp plơñ, thâo hiăp tơlơi mơ̆ng mơak, thâo mă pran jua ayŏng adơi. Lu mơ̆, hmâo gŏp, ƀơi yơh. Ñu hmâo pă kơdrĕč mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn ta lĕ krŭ, krŭ lĕ mơñum, đaŏ, đaŏ lĕ mơñum, ka mơñum ôh mĕt wa. Tơlơi hrăm lu. Tăp năng ră anai arăng tŭ tơlơi ƀlŏr yơh, hlơi hiăp mă ƀlŏr yơh, krŭ, krŭ ih ta ta mơ̆ tơlơi dưi hiăp ta nao. Sĭ thâo krăn tơlơi dưi, tơlơi dưi yua ta pô sel sel đôč. Đa lĕ ta, ta ngă nao yơh ta čih anăn Mi kra pơ ta lĕ, ƀuh yơh. Mi anăn kra pơ ta, ta mĭn ta čih anăn Mi kra pơ ta. Mi kiăng kra pơ ta yơh. Pô phat kơđi, hiư̆m pă, pơ ta lĕ dŏ lŏn čar Việt Nam dih, ta arăng nao ta ƀu pơdah ôh. Laih dơ̆ng Mi kiăng kra pơ ta yơh. Nao pơ anih pơ quốc hội Mi dih kơnơ̆ng dua čô tlâo čô đôč. Pơ tơm anŭn tih lan ñu nao. Ih ƀuh yơh. Laih čih anăn kơ mơi yơh. Čih anăn kơ mơi yơh. Anŭn kâo kiăng ruă ruê kơ ƀuh lu tơlơi kơƀah kơ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ. Kiăng pơđĭ pô, mă pơđĭ pô ta hmâo thành công sang ta kơ tơ. Ih ƀuh mơ̆ ayŏng adơi đa amĭ ama, plơi pla kơnung djuai. Tha abih yơh, dŏ pơ Mi mă thŭn 70 mơ̆. Dŏ pơ Mi dih. Ƀu hmâo tơlơi hơget kơ. Ƀu hmâo thâo krăn, nao rai ôh, thâo gum gôp ôh, yua hơget. Yua tơlơi hiăp ta pô mơ̆. Đa lĕ kâo gah Dak Lak kâo. Đa lĕ gah Plei Ku kâo. Đa lĕ kâo gah Kon Tum kâo. Đa lĕ kâo gah Čreo kâo. Ih ƀuh ƀă. Ih gah Kon Tum, ih wai Kon Tum ih. Ih gah Plei Ku, wai Plei Ku ih, ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn hiư̆m pă. Cộng sản ñu hŏk anăm tơlơi anai. Ñu xâm nhập anai, ñu mŭt anai yơh. Djơ̆ laih ih lĕ, ñu lĕ ih ƀuh yơh. Djơ̆ yơh. Ih wai kual ih, ih wai kual. Ih čih hơget ih. Plei Ku anŭn mă anăn anŭn mơ̆n hŏ. Jrai ta mơ̆. Laih dơ̆ng Dak Lak anŭn mă anăn anŭn mơ̆n. Hiư̆m pă quốc tế kơ. Arăng tơña anŭn tơm čô ƀing ih kiăng khăp đĭ čar. Ih ƀuh arăng tơña. Kiăng djru kơ ană ƀôn sang. Ih ƀu thâo lĕ kơ lĕ arăng. Quốc tế lĕ mă bruă mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu djơ̆ ñu mă bruă tui kơ ƀah ta pơhiăp ôh. Ñu mă bruă ñu lăng tui kơ mơta. Lă ñu gah đe lĕ. Ƀuh mơnuih lu. Arăng tŭ ư dân số lu, arăng ƀu tŭ ư tơlơi pơhiăp. Yuan pia anŭn nói có sách mách có chứng. Arăng có thể giải quyết 100%. Anŭn. Tơlơi pơtlaih kơ đĭ, kơ đĭ čar, mơ̆ đĭ čar, mơ̆ng tơña đĭ čar, mơ̆ mŭñ ôh. Anai pô anai tơl pơdah, pô dih lĕ gah Yuan, pô dih nao pơdah, pô dih lĕ gah Yuan, kơnh abih bang bruă. Jrai ta pô ta ƀu ôh, kơnơ̆ng kiăng ta kơ arăng đôč. Mơ̆ng kiăng ta kơ arăng gơ̆t ih dŏ pơtlôn arăng, Yuan yơh nao pơ anăp. Brao, brao ôr. Yuan hiư̆m pơdah. Đất nước Việt Nam chúng tôi bị đàn áp tôn giáo. Ih ƀuh mơ̆ hiăp tơlơi Yuan mơ̆. Leh dơ̆ng hao Yuan hiăp tơ kơ tơlơi Yuan sel đôč. Pơ hơpô ană Jrai ta hmư̆ ôh hiăp đĭ. Mơi kiăng mơnuih ƀôn sang hmâo tơlơi rơngai, kiăng kri lŏn čar mơi pô, ƀu hmư̆ ôh. Ih ƀuh yơh. Ƀu hmư̆ ôh tơlơi anŭn. Yuan ñu hmư̆ hiăp hao hao. Leh dơ̆ng duah kơ Kôr, rơmut tăm kơ Kôr kar kaĭ mơ̆n, Kôr hăng Yuan mơ̆ hiăp. Jrai ta kăn hmư̆ hiăp. Kăm mơ̆ng kơ kơnơ̆ng ƀuh rup đôč Jrai ta. Yua anŭn kơ mơi ƀuah. Mơi ƀuah. Mơi ƀuah anŭn mơi ƀuah lĕ ƀu djơ̆ mơi hil tơ ih ôh ayŏng adơi amĭ ama plơi pla. Mơi ruă ruê anŭn lĕ mơi kiăng ih pơñen kơ lĕ abih bang bruă kơ ta rơbiăt mơni pơtlon ñu ka ƀu tui ôh. Ka ƀu thâo klă ôh, ka ƀu thâo săng ôh, ka ƀu thâo djơ̆ ôh. Tăp djơ̆ kơ lĕ. Mơi ră anai dŏ tơkah lan mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơdah ƀing ih brơi čih anăn, ƀing ih khŏm pơñen tơlơi pơhiăp. Tơdah ih bưp añ ai, ƀĕ ayŏng adơi pơ Thái anai, ƀôdah ayŏng adơi amĭ ama plơi pla, pơ anih lŏn čar tơpơngư tơdih, wơ̆t ayŏng mĕt wa khŏm dŏ čar Mi dih. Ƀing ih rơngai ih gum gôp, ơ mĕt, ơ wa, ơ ayŏng, ơ adơi. Ih kiăng djru kơ bruă ƀôn sang mơ̆ hă? Ñu găl. Djru rai ñu phara. Krŭ ñu pha mơ̆, phara mơ̆. Hiư̆m pă lĕ krŭ? Krŭ anŭn rai yap phao kơtuang, ih kiăng nao blah mơ̆ hă? Ih nao krŭ. Pơ rai yua djru kơ ană ƀôn sang hiư̆m pă djru? Djru gum gôp tơlơi pơhiăp. Yua anŭn mĕt wa ayŏng adơi plơi pla. Anŭn rai čih hiư̆m pă, ih kiăng krŭ, ih dŏ krŭ, ih kiăng krŭ mơ̆ hă, mơi čih anăn ƀơi ih. Ih hmư̆ lăng tơlơi anŭn, ih ơ mơ̆n añ. Tui kâo pô kâo dŏ pơ Thái anai arăng nao tia anŭn ih mĭn lăng. Găl mơ̆. Kâo anŭn kơ ƀing mĭn taih čăm ƀing mă mơ̆ng thŭn 2001 dih. Lĕ arăng ñu ƀing ñu lĕ phrâo rai hơpŏk hră mơi kăn hmâo rai rai tơña ta ih kiăng krŭ mơ̆ hă. Ih ƀuh yơh. Mơi ta kiăng čih anăn, mơi kiăng čih anăn dah ih krŭ anai ih čih anăn mơ̆ anai. Ih hmư̆ lĕ kâo. Anŭn tơlơi hiăp ih pơñen kơ lĕ abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang anai lĕ kâo pơđĭ mơ̆ng YouTube, Facebook tar ƀar mơnuih brơi thâo, ta hiam bĭt. Ta anăm pơkah phung djuai lui ană plơi pla ta ôh. Hmâo găp yua mơ̆ng ta, rin ƀun yua mơ̆ng ta, tơnap tap yua mơ̆ng ta. Djai ta yua ta pă, ta mơ̆n. Arăng lui arăng kah đuaĭ mơ̆ng ta yua mơ̆ng ta mơ̆n. Yuan pia ĕč djai, anŭn ñu iâu ĕč chết vì miệng. Hmâo phara ôh. Hơdip ƀơi bah, djai ƀơi bah mơ̆n. Hmâo găp ƀơi bah mơ̆n, rin ƀơi bah mơ̆n, ƀuh yơh. Yua hơget kâo ruai laih anai, hơdip ƀơi bah anai, ƀơ̆ng huă mơñum ia, ih hơdip yơh. Kâo hmâo ruai kơ tơlơi đaŏ anai. Ƀôdah kơ tơlơi đaŏ bơngăt ih hơdip. Hơdip ƀơi bah djai ƀơi bah. Pơ hmâo găp ƀơi bah ih mơ̆n, ih thâo hiăp ôn tu anai, thâo hiăp tơlơi luă gŭ anai, thâo hiăp tơlơi čuh lum anai, thâo hăng tơlơi hmâo hil nač anai. Ƀơi bah ih mơ̆n, ih hmâo găp yơh.